Helo, dwi am drio esbonio'n sydyn sut mae'n bosib defnyddio Create fan hyn i greu adnoddau eich hunain ar Twinkle. Start creating now, a wedyn mi da i just mynd yn sydyn iawn i edrych beth sydd yma. Mae yna gwahanol mathau o adnoddau, gwahanol mathau o templedau wedi cael ei wneud yn barod falle di rheina. Mae yna cymryd amser i fynd drwy beth sydd yma. Ond o dan resource types, mae yna bethau gwahanol. Dwi jyst mynd i wneud rhywbeth syml iawn jyst i esbonio chi sut mae gwneud o. Felly mae isio text a mae'r box text fan hyn. Teitl yn gyntaf, falle beth fel hyn. A wedyn ydych chi'n gallu newid y maint, y lliw, y font, Twinkle looped, right nice. Wedyn bocs newydd, symud hwnna lawr tamed, ac yn hwnna, sut mae Lindys, esboniwch sut mae Lindys Fi hwn ddim yn gret, ond chi'n gwybod beth o feddwl. Allwch chi ysgrifennu yn Saesneg hefyd fel i helpu'r rhieni falle. Dwi eisiau gwneud hwnna lot llai. Neu ddylwn fi, ond chi'n gallu newid o falle i'r ffont yna oeddech chi wedi defnyddio. Iawn te, os ydych chi eisiau adio lluniau, ydych chi'n mynd fan hyn ar y chwith i images. Ydych chi'n gallu chwilio am chwilio am bethau, lluniau arbennig Twinkle, rhai sydd wedi cael ei greu gan arlunwyr Twinkle. A wedyn ydych chi'n gallu rhoi hwnna ar eich tudalen chi. Falle dyma'r lindys bach ei hun. Nawr te, mae'n dibynnu ar oedran eich plant, ond mae hwn reit ifanc, wrth gwrs, y llun yma, ond mae yna mathau gwahanol o luniau a gallwch dewis dibynnu ar oedran eich plant chi. Ond os ydych chi ddim eisiau hwn, jyst clicio arno, osgyd delete, a mae o'n mynd. Ond chi'n gallu gweld mae yna nifer fawr o luniau gwahanol. Falle bych chi eisiau wedyn rhoi ni fewn. Ydych chi'n eto yn gweld bod yna rai fwy aeddfed ar gyfer plant hŷn. Dwi'n meddwl yr un mwy plant bach i hwn, ond mae hwn hefyd yn neis. Iawn, a wedyn wrth gwrs ydy pa. Eto, chi'n gallu gweld rhai gwahanol sy'n cael ei defnyddio fan'na. Mae hwn ar gyfer plant bach. Rhaid defnyddio hwnna fan hyn. Chi'n gallu rhoi hwnna fan'na. Baidd yn fawr. Ia, oce, felly dwi wedi gwneud hwnna. Mae'n bosib os ydych chi eisiau wedyn adio siapiau iddo fo, fel bod y plant yn gallu torri hein allan o'i gludo nhw, yr ffefryn. Mae'n lle gofyn wedi stopio gweithio, sori. Dyna ni. A un arall. Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Oops. Ac un arall. Iawn. Felly, mae o'n bosib gwneud hwn. Hwn, ac yn y blaen. A wedyn, unwaith ydych chi wedi gorffen efo fo, gyd ydych chi angen gwneud, ydych chi angen teitl, a safio, mi fydd o'n safio wedyn o dan My Resources. So mae popeth dwi wedi gwneud o'r blaen wedi safio fan hyn. Felly, falle, dyna lle ydych chi'n ffindio nhw dan My Resources. Dwi'n clicio ar yr X a mynd nôl, download, a mae hwnna yn save and download. Mae o'n safio fel PDF. Dwi'n gwybod i hwn yn ddelfrydol i blant allu gweithio arno fo'n hunain yn ddigidol, ond ar gyfer rhannu unrhyw waith neu eisiau gwneud rhyw fath o templed eich hunain, mae'n digon bosib defnyddio fo fel hyn. A wedyn mae hwn wedi safio dan My Downloads, a wedyn mae'n digon bosib i chi rannu fo ar eich hwb neu classrooms neu lle bynnag ydych chi'n defnyddio fo. Oce, diolch.